Benzin de orada, bir kibrit çakayım sana. Bana bir şey olmaz ya. Sahibine bir şey olmaz. Ya böyle sucuk oldu internetten patron ya, müdür. Müdür nereden geliyor? Çayır kesiyoruz. Vatandaşa hizmet. Hangi vatandaşa, belediye hizmeti mi yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Belediye mi ya? Özel şahıs. Ya iyi, Yani kolay. ücretsiz çalışıyoruz. Tabii canım, hayır yapmak güzel. Kendi bineceğim gemiyi yakacak kadar deliyken beni kibritle korkutmaya çalışanlara hayranım.